West Karbi Anglong District Driver Association ahin pen pining koira hiniar ni Kheronia long isi driver atom ke claim ki dam ke messenger phan puma thapon si Kheronia long puskame branch asai hem impupon tanglo labangso asai hem laki West Karbi Anglong Youth Congress amai phu Agustini him ahin pen si impupon lo labangso phi rat amai ingupon West Karbi Anglong District Driver Association dun mai phu ahin pensi charipon labangso long aluhi sarpo Abhiram Rabha lapen West Karbi Anglong District Youth Congress mai phu Agustining hi Kheroni rongkang tuya rongasar Ramsing Phangcho Chengbonga rongasar Himari Dera lapen West Karbi Anglong District Driver Association mai phu Khorsing Phangcho lapen West Karbi Anglong Driver Association atum chitong dun pen mai ardi chpidun renti bangso ho driver atum akisung dokok na pu pen chipajok ponji phanpura mesen pen chingwai chingsai padopong thuritum chupapong aroki lo litum molong lo order usisa ayam litum pen sorkari ko bawah janggula la pen litum District Committee dan Langasek Koti Atu Latengke Pusat Tinggi ini tuh kasih tok lah driver akosti aduh nanti alaman lawat ada ni ada mah angkot buat kabel lokal untuk sehat 2012 Ani driver institution bangsa ini tu manang amhang pakai kalau lapendek ini tu branch tane lapendek ini tu amhang pakai dan branch ini zat ini tu makai putok West Karbi Anglong driver institution kacira pun lapendek itu pun ini dia tu ni sudah itu mungkin nampun pen latene itu aku betul yang hadir sana betul punya fontok siaran itu belum kami dan pen dan pen alang itu pen ini si tekor pensi itu betul ala tak hadap kami branch itu pun latene sudah pernah aku lakukan itu berjalan selesai itu hadap tadi tinggi jepang penke driver akhirnya misen latengke driver atum apa isi itu apa nak driver pun isi angkrik itu keset sekon tu tapi langsung angkrik kita mati itu bang kam apa ke itu tanah cukai bodet pun halah mana cukai dia tak sudah tahu tu itu bang bangke driver puasa lah itu kalau di PDRT lagi itu masuk ahok ahok macam masuk ini tu masuk pakai jalan korma lah bangke la selesai itu dekon aku alam nak lalu la tengke no itu long kami langkari atur kami itu alam itu kami itu kami berbahagia kami ni udah di dari pura kali itu kan tua kami ini tu kan next export agari nang cek ponji penjara itu ningali punya negara ya. Tapi la pro de bahasa tali dia apa? Sini tu kami not punya kami dah senggol kami kiri kami tipu sila tu ini tu je kamu korma tapi lawat lapan ke sudah punya itu penana ke tu la dalam itu ini kan la pro nampak sekreten ini tu makai jual sepira kilo laki-laki apa kata itu kilo hitam
que se lo con la maca lalu sila maca non si tengkong sabrans kepom along medan ke akorti tuhan kardom pipon si nililam pe tengkong po ye kasi jadi po kasi wes karbang long lapini nitum pipo si tengkong hawar long same nitum tengkong lo ba kherni lo pipo si nitum driver kepom ponang ko alam make moes same nitum adang pen alam nitum mongbong same che than pon long lake nitum make mang lo lasi nilitum non wes karbang long bangso bronze lapen west karbang long bache tangi phan bansi lili ken kam chi yor pon lo lapen ke non pini da kheroni amhang pa thek pon thuli thorlo lapen yok e pon lo lason thak thak si non ke bang jilang non litum mailu long posame lam sakhan long posame nitum la bhai jati bhet pini la bhai chhum he pin pen driver akorti tum han am se klempon nang lapen sija pon dut nang lapen ho pe ditum ke kem konji phansi nili ke kam si yor pon lo lapen ke dirigen thos same bangso kapache tang konji phansi nili ke kam si yor pon po lapen ke uthot non ke bangji amut pi eletum kisung ke boy ke du ulut sahailo laso kisung ke boy chupa jok konji ilitum hanak pelang ton rem redeje phan ansi nilitum labangsu amut pi alam magalalo nilitum kemang ke bangalalo je jote je nitum phan anutina bangphu same public na same ba police long pe same jikuno petrol long pe same jote je nilitum driver atum phan isi man peng nangi pi pon ji phansi nili labhai mang pon lo laben anutina korte phan hame claim pon ma menang dampon pa menang an si litum honding ason thakaksi ejeng met bang elitum bung petai deta haji mene rapen elitum yong si jeng phot throk pen pangrum pen lo kulote elitum kiung pe ji phanki ke edeji lasi la bhai matha pon pen si elitum bangso driver institution lapen ke dirigendeng punon non kheroni putame lapen mailu putame lam sakhan putame ba litum bochalang su puname dongka pusame litum cheng kon bom lo nang pangdang kon bom lo lapen ke public atu pen punon police atu pen puno arokhi tu pen akauti tu pen putame litum ban angdang ke thepen nang thek nun long lo ke claim pon ke dam pon pusame enana asai long bang thek nun long lo lasi alang litum ne same elitum akerap long bon lo lapen ke alang litum bang same litum kerapon alang litum handame tipon lo lamtang alam bang ke du ulo ke rapon dosame aprang ke ambulance ave lapen ke udam nang polote dead body ke ponji postmortem ke poji usame elitum along sinang chiki nang koglo elitum tame kasi elitum mangke rap dunang bang tanang rap nai ula so kengkam pathi pona lapen ke alang litum batame elitum hatame manpeng pele epe hang pona lapen manpeng ipong pensi elitum rap dunang pensi nili lang alam nunji pensi nili inton poning problem